Mayap a gatpanapun pu. Isundu taya pu ngeni ing kapitung aldo ning kekatamu pung nobenaryo king Patriarka San Jose. Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamanising kasalanan. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan, at anguan mu na ku kening sukulan ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ka sa king sala ning mal mung grasya, para kang asuyuan ampong apurian, mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu at Dios ning sablang tula. At king uli ning tune mung pamamalikid king kakayap ning tau, itamu ngan pu. Inari mu pung depatan ing kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau, king kalinis-linisan nang atyan, Mariang kasantu-santusan. King kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki, ing Patriarka San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios a Ibpa, a king uli nita pigkaluban meng dakal a grasya, at ngeni tine pu pepanuknanganan king banua, king mataluktuk a trono ning ligaya. Itamu ngan pu. At anti ning iting kanuanan a santo, tune kang patulunan, ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu, ipatawad mu ing kasalanan ku at layun mu kung yuli king sampat a maging panibatan nitang alang anggang tula. Lukluk tamu pu. Kapigaganakan king kapitung aldo, kapantasan o prudence. Sukat kayung maging matalino, antimo ring ubingan, dapat mamulub antimo ring pati-pati. Ing kapantasan mayaus yang bisagra da ring kaniwan, uling kaniti manalumpakan ing aliwa tamung kararaptanan king bie. I San Jose, bilang talaingat king mal dili king pibandian ing Dios Anak, tutu nang kailangan ing kapantasan. Ing kapantasan babie na ing sablang bage kaministilan, uling ding atyu lalam nang kalingapan, e la taung pangkaraniwan. Bista man i San Jose, e na akalman ing mabilang karing pantas, kapamilatan da ring pipagaralan at libru. Ing keyang eskwela yapin mismu ing lubus nang kasalpantayanan king Dios. King kapanintunan na bilang aluwagi, ing painanti na i Jesus. At tiru ne antimo nung makananu ing sukat nang daptan ning mayap a pengari. Pamibule. At ika, deboto ning pantas a santo i San Jose, nanu ing ulaga ra ding sablang bage keti king yatu para keka? Balu mung samantalanan ing pamikatagun a malyari kang sumuyu king Dios ngeni? Mangkang e na mipagkalub keka karing daratang a panaun. Pantas ka king pamaningat mu king kekang pamikakatawan, pamag-aral o pamanintunan? Gagamitan mu ing binye nang talinu ning Dios keka, ban pangilagan ing nanumang makapinsala king katawan o kaladua mu? Manalangin tamu kang San Jose. Siklaud tamu pu. Panalangin king kapitung aldo. O tapat at mapibabatang alipan ning minyaklung, banten mu ku king kakung kenan at kapamangan. Panikwanan mu para kaku ing mikatalinu, ban parati kung agaganaka ing kakung kaligtasan. Itulid me ing kakung landas, ban atukyan ke ing tune dalan ning katutuan at ning bie. Maging pantas ku sa ba kung asalugsugan ing makaibie kapurian king Dios. Miligtas ku sa king nanumang peligro, lalung-lalu na king biglang kamatayan ya nasa. Ngeni pu king katamikan sambilan tala ding grasyang buri tang pagnasan kaniting nobena king pamamalitan nang San Jose. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya, nuan karing sablang angeles ampong santos. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan, ostyang manatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunan diling menakit king materang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuma king lupa nitang e ra kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas, mikaramdam king malayasbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung Tatang. Nuan ya yang dila mung maralas, mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapat ganakan mu sa maligayang santo, king mapalad ka, nung makasaplala ka king matas a kamalan. Lasa utang mu iti karing makasalanan. Uli nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios. At e mu naman sa akalman ing kinaul me't sinese king pagal mu't puyat. Inya pin ampunan mu ke sa kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ding kaladua mi. E mu ke sa pabusten malugud ming santo, panlualu mu ke kaba ning bie mi, at ampunan mu kami lalung-lalu na king kamatayan mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniti pung kapitung aldo nobena nang San Jose, pakiabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones, ding mass sponsors, Estelita Vergara, Nestor Hipolito, Santo Domingo Village Lector Ministry, Irene Capulong. Para king kapasalamatan nang Belina Katigbak, special intention, Jesusa Guzman, ordained anniversary, Father Kenneth Alde, speedy recovery, Father Jesus Layog Jr., Father Marcelino Miranda, Jeffrey Diaz, Michael Morning, Antonio Montano, prayer in honor of Holy Face of Jesus, care of Biring Sun, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Besodial, and Angela. At mu rin pu king kaladua nang Alfredo Senior. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Reng pung mag-love offerers, San Antonio, Amare et Servire Choir, AD 1581 Choir, altar servers. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pag-inangan ing makarapat, anuang bage a makataki, ban king kekatamung kasuyuan, ala yang masabi nanu pa man. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Magandang hapon, sister, no? At nasa pangpito na tayo sa nobenang bilang paghanda sa pista ng ating mahal na si Apong Pepe, si Apong San Jose, no? Ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing malalam a danuman at matabang gabun a babie labis-labis a bunga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, migit kang e palak pakayap king gagalo nang danum ning sibul ning Betsata. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing danum a babie kapaldanan nuka man karin miras. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kekeng pamangiling king Kuaresma, sadya na ke sana king pamakiagum mi king misteryo ning Paskua, at mipasiag king kekang kaligtasan, kambe ning maligayang kapurian. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Binalik na ku niting tau ketang pasbul a dalan a palub king templo. Ikit ku karin ing ating danum a mamagus ibat king sibul, lalam na ning pasbul dalan, papunta king dane aslagan, nung nu ya makayarap ing templo. Manibat ing agus king dane mauli, ing dane ning templo, lagpus king dane nang mauli ning altar. Kaybat na nita, linwal na ku niting lalaki king pasbul dalan, dane norte, at linibut karetang pasbul a dalan a makayarap king aslagan. Karin ating metung a sibul a mamagus, manibat ketang dane mauli ning pasbul dalan. Tinaglus kami ketang dane aslagan, at ketang panyukad a datalnan na, sinukad yang 540 yarda papunta aslagan. Kaybat na nita, dinulung kami king danum a tangga bukung-bukung king lalam. Sinukad yang pasibayu 560 yarda, at angga na karing tudku ing danum. Sinukad ne namang 560 yarda pababa, angga na king awakan ku ing danum. Sinukad ya pang 560 yarda, at milalu na king kalalam ing danum, at e na ku makadalakit, nung e ku mu king kapamilatan ning pamangawe. Ngana kanaku, Anak ning tau, pakatandanan mu iti. Kaybat na nita, binalik na ku king pampang ning ilug. At inyang miras na ku karin, ikit ku la ring dakal a tanaman king misusumangid nang pampang. Ngana kanaku, Mamagus ing danum a iti papunta king dane aslagan, angga king dagat a mete. Milako na kanita kalat ing danum karas king dagat a mete. Numang lugal miras ing agus, mikayaliwang uring animal a tasan, uling milako na ing kalat ning danum. Ilako na ning agus ing kalat na ning danum a dagat a mete, at numan miras mikayating bie. Tumubu la king mangatba nang pampang ding miyayaliwang tanaman a mamunga. E la malanat a bulung at e la milako bunga. E tuknang ing karelang pamamunga, uling magus karela ing danum a manibatan king templo. Maging pamangan la ding bunga ra, at maging panulu la ding bulung da karing masakit. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Dios yang santungan tamu at sikanan, makasadya yang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e tamu sukat mitatakutan, agyang ding bunduk manabu la man, king kalalaman lalaman. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ating ilug a mamagus babie tula king siudad ning Dios, king banal a tuknangan ning kakatas-katasan. Atyu ing Dios libutad ning siudad, inya e ya masintang king kapilan pa man. Sakoruan ne ning Dios ing panyatang ning abak a maranun. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Meko keni pagumasdan yu ing dapat ning Ginu, makapagmulala ing depat na keti king yatu. Ing Ginung mayupaya atyu libutad tamu, ing Dios nang Jacob yang santungan tamu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Ligaya at kapurian keka, Kristo Jesus a Ginu mi. Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, mika piesta la ring Judio at minta Jerusalem i Jesus. Karing lele na ning pasbul ding tupa. Ating sibul a king salitang Hebreo mayaus yang Betsata. Atin yang limang balkon, dakal lang makakerang masakit kareting balkon, bulag, pile, at paralitiku. Paninayan dang garing danum. Uling ating oras a ing metung a anghel na ning Ginu, durulung ya at gagalo ne ing danum. Ing mumunang midulung kaybat nang megalo ning danum, kumayap ya king nanumang sakit a panandaman na. Karin ating metung a lalaking 38 banuang masakit. Ikit neng Jesus at balu na king maluat neng masakit iting lalaki. Kitnan ne, "Bisa kang kumayap?" Mekibat ing lalaki, "Ginu, ala pung midala kanaku king sibul potang gagalo ing danum. At kabang papunta ku pa mu, atin nang mekadulung makauna kanaku." Nganang Jesus kaya, "Talakad ka, ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka." Kanita mu rin kinayap ing lalaki. Binuat ne ing pagkeran na at linakad ya. Aldo ning Sabat kanita. Nya sinabi ra ding Judio king lalaking kinayap, "Aldo Sabat ngeni at labag king kautusan ing ibuat me ing pagkeran mu." Dapot pekibat na karela, "Ing taung pepakayap kanaku, ing sinabi kanakung, 'Ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka.'" Kitnan de, "Ninu ing taung sinabi keka king ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka?" Dapot e na balu nung ninu itang pepakayap kaya, uling meko ne i Jesus, at uling dakal a tau king lugal a ita. Kaybat na niti, atagpuan neng Jesus king templo at sinabi na kaya, "Lawan mu, mayap na ka. E na ka mikakasalang pasibayu. Magkang lalu pang marawak ing dugpa keka." Meko ing lalaki at sinabi na karing Judio king ing pepakayap kaya ya i Jesus. Uli na niti, pegumpisan deng ligalig ding Judio i Jesus, uling depat na iti king aldo ning Sabat. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang hapon. Ulit. Kailan ba yung anniversary natin ng lockdown? Today ba o bukas? No? At yung ating first live stream mass, bukas. Bukas yata yung first live stream mass. So, 1 year na tayo. No? At after 1 year, ayan, dumarami pa rin yung COVID. No? Parang di pa rin tayo natuto. No? Ilang taon pa kaya bago tayo matuto kung paano harapin si COVID-19, no? Alam niyo po, meron akong isang altar server. Alam ko, college pa lang siya noon, o siguro mga first or second year college pa lang, nung nasa dila-dila ako, nung nabalitaan kong naaksidente siya sa motorsiklo. At sa awa naman ng Panginoon, ligtas siya. Pero marami siyang galos at saka sugat na. Sabi ko, "Siguro hindi ka na magmomotorsiklo niyan." Nakangiti lang siya. Nung sabihin ko sa kanya yan, pero parang sinasabi niyang, "Siguro nga po," parang ganyan. Pero nung gumaling po siya, ilang buwan lang katapos na nagmomotorsiklo ulit. At ilang buwan lang, aksidente siya ulit. Aksidente na naman. Sa motorsiklo. Sabi ko na naman sa kanya, nung makita ko, "O, siguro madadala ka na niyan. No? Hindi ka na magmamotorsiklo." Pero alam nyo, nung gumaling, pagkalipas lang ng mga ilang buwan, nagmomotorsiklo naman ulit. "Ba't nagmotorsiklo ka pa ulit?" Tanong ko nung magkita kami. "Eh, Among, hindi naman siguro motorsiklong may kasalanan. Baka akong may kasalanan. Natuto na ako. Kaya mas maging maingat na ako ngayon sa pagmamotorsiklo." No? Siguro nga po ito, sabi nga, our best teachers, our experiences. And the best experiences are our mistakes. No? Ang mga magagaling magturo sa atin, yung mga karanasan natin, at sa karanasang ito, yung mga pagkakamali natin, ang pinakamagaling magturo sa atin. No? Kaya lang kung minsan tayo po, eh, sabi ko nga kanina, ilang beses na pagkakamali bago tayo matuto. No? Kasi kung minsan na nagkamali, eh, siguro yan ay isang pagkakamali. Pero yung pangalawa, yung same mistakes, eh, baka hindi na pagkakamali yun. Yun ay katangahan na, sabi niya. Kung pareho rin namang pagkakamali ang ginawa, yun ay katangahan. At pag inulit pa rin yun, pinaulit-ulit mo pa yung same mistake, yun ay kaugalian na. No? It has become a habit. No? At alam nyo, ganyan ang kasalanan. Yung isang pagkakasala natin, siguro yan isang aral sa atin na dapat sana huwag na nating ulitin. Pero paulitin pa natin ang isang kasalanan, same sin, yan ay katangahan sa atin. At pag pinaulit-ulit natin yan, ayan, nagiging habitual na yung kasalanang yan. At sa ating pong ebanghelyo ngayon, eh, ito yung isa sa mga magandang paalala ng Panginoon sa mga pinapagaling niya. Yung sa paghiwalay nila ng kanyang pinagaling, ganito sinasabi ng Panginoon, "Tignan mo, magaling ka na. Huwag ka nang magkakasala ulit. Huwag mo nang uulitin pa ang iyong kasalanan. At baka mas malala pa kaysa diyan ang mangyayari sa'yo." Parang ganun, no? Ito po yung translation niya. No? Para bagang sinasabi ng Panginoon, "Sana ngayon nadala ka na sa iyong mga kasalanan. Tignan mo, ang kasalanan mo ang nagpahamak sa'yo. Mas grabe pa diyan ang mangyayari sa'yo kung uulit-ulitin mo pa ang pagkakasala." At ngayon nga pong panahon ng Kwaresma, ito nga, sana'y tignan natin ang ating sarili, no, yung ating mga nagawang kasalanan. Nawa'y matuto tayo rito. Kasi kung titignan natin yan, baka may mga kasalanan tayong nagawa na nagpahamak sa atin. So, sana'y natutunan natin ang magandang aral. Alam niyo, ang gusto ko sa mga showbiz ngayon, sa showbiz, si Kris Aquino. Si Kris Aquino. Kasi how many times na na-in love yan, no? Sabi, sa una, siguro, okay pa, nagkamali. Pero inulit pa. Tapos yung iba may asawa. Ulit-ulit yan. Pero ngayon, parang nakita ko kay Kris, she has learned her lessons. Hindi niya inulit. Parang wala na akong naririnig na pling, pling, pling sa kanya, no? So anyway, sa ating mga kasalanan, dapat tayong matuto. Dahil kung hindi nga, eh baka mas grabe pang mangyayari sa atin. No? At itong sinasabi ng Panginoon, itong panahon ng Kwaresma, kung anumang mga kasalanang naging kaugalian na natin, no, parang it has become habitual sa atin. Dito sa panahon ng Kwaresmang ito, let us ask God's grace, no, para tulungan tayong maputol ang tanikala ng masamang kaugaliang atin nang nagagawa na hirap na hirap tayong tanggalin. Amen. Kakaluguran, manalangin tang taimtim king Ibpa tang atsu banua, para king sabla tang pamangailangan, at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin king balang kayadwanan tamu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para king Iglesia Katolika, pasiknangan ne sa ning Espiritu at magdala yang dibinung bie karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karing ministru ning Santa Iglesia, kapamilatan ning karelang alimbawa, ayagyag do sana ring tau king metung a malalam a bie espiritual, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para karetang e mabibie king Espiritu, akwa ra sanang akit ing kakaluluan king bie espiritual at lumapit la king Espiritu ning Dios, bang apaunlad da ing bie ning karelang kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Para kekatang ngan, arinan ta sanang pansin ing itamu ring mabie templo ning Espiritu Santo, at matampa tang asane king bie ing kekatang pangabinyag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itugtug mu kekami ing danum ning grasya mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, mibait ke keka anting anak mu, kapamilatan ning danum at ning Espiritu Santo. Sumulung ke sana king kekaming kasalpantayanan, at aibie mi keka ing kapurian at ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Ing kaypakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, maging pamanganu sana ning bie ming alang angga ring regalu mung tinape at alak, a pasikan kekami keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Iting maulagang panaun ning grasya, ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatas la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing dapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang Talapangabus at libug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, linisan da ke sana at bayuan ding banal mung sakramento. Idala ra naman sana kekami ing saup mu at iatad da kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. salamat at bengi ning Diyos kekayu ngan pu. Magandang gabi po. Maraming salamat sa lahat. Ing parokya nang Santa Monica, keti king balen Mexico, metung yang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting panaun ning Kuaresma, sasabian ning Ginu kekatamu, ing makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Makapalub kaniting panaun ing panagkat king lalung pamanalangin, pamag-ayunu, ampong pamamie limus. Antimurin, ngening tatanggapan taya ing kalam ning ika-500 a banuang kasalpantayanan kang Kristo mabilug a Pilipinas, mirake tamu ngan sa kaniting misyun ning pamagdake, ban mikabie bie. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programa ning parokya, Bie Ku, Bie Mu, a mibalangkas para karing kapatad tamung lubus mangailangan kasaupan. Iti, metung yang paralan, ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu, libutad ning takut ampong kasakitan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung mirikil metung a alkansya, boti, lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayanan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung pamakirake, metung yang dalan ban mikakaganapan ing paninasa ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya magumpisa king panaun ning pamanubling mie o Easter season, king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Anting Kristianos, mayayaus tamung mipagkalaman midake. Iti ing misyun tamu a makaparikil king pamamie bie karing aliwa. A nung nu ing Ginu ya mismu ing mitutubud. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampong kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sa king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.